wena ungumnini mandla wonke, wena ubuthixo zinto zonke. Size kuwe Moyingcwele, Baba, size kuwe Jesu, size kuwe mnini mandla wonke, size kuwe kuphelela, size kuwe Moyingcwele, size nempilo yethu, size nenhliziyo zethu, size nako konke kwethu. Yehlisa ke Moyingcwele izipanela zezulu, Moyingcwele nceda impilo yethu. Nangumntwana wakho somandla, yena akakwazi ukushumayela, kodwa wena uyakwazi, ngoba wena ukhalana nendlela zethu zonke. Uhamba kwethu uthe uyakwela, wathi Moyingcwele awukazi nenwele iyazibala empilweni yethu. Thixo mhle kangaka, singahambelaphi ukumke ebusweni bakho? Thixo mhle kangaka, thetha-ke ngezwi lakho, thetha mlilo, simamele Jesu. Moyingcwele ndiyayikhalimela impi yonke kaSathana ehlala ezindlebeni, ehlala engqondweni, ehlala enhliziyweni, izizwi lakho lingavakali. Ngegama likaYesu thululela umlilo phezu kwempilo yalona ilangabi lomlilo. Yandlela Jesu, yandlela wakho umlilo, yandlela ilangabi. Ngegama likaYesu umlilo namandla, wathi inkundla yakho Jesu, wathi inkundla yakho mlilo, wena uyaphila, wena unamandla, wena uyoyisa. Thatha inkundla yakho Moyingcwele, silinde wena Moyingcwele, silinde wena Jesu. Thetha nathi ngalo mzuzu ngegama negazi likaYesu Kristu. Jesus. Mama,